bébé, tu m'avais trop manqué. Lan waali ka hôpital. Ko an tun mi woni hoyɗugol. Lan hoyɗa ɗen voyage. Mi sikka nde wonde mi maayay woni. Nde wonde kadi mi sikka ɗa takko an non, mi maƴa mi tawa alaa takko an. Anndi ko goonga jaka. Eyi, ko goonga. Ko ɓurtani la rawnugol kadi moƴƴa non. Haɗa ɓawli seeɗa. Ko non ɗa ndaarirde nii kadi? Ay, fii, ɗa anndi. Déjà ka wonnen ɗo, dan ɗo wari hakkunde men ka. Jooɗo yewta, fija. Hara ɗa ndaaru lan gite ɗiggol. A fotitini, a jannditini ɗum kadi. A ɓurti jannditude. Waaragol ngol tun janɗinay goɗɗo. Min fuɗɗoto yahugol ka salle de gym, ndaara si mi ɗuytoto seeɗa kadi. Mi yiɗaa ñaamugol. Kano mi woniri ni no wela ma? Pas mal. Nda hawri yo. Mais mi yiɗaa ya fixirani. Sa fixirani, mi hersay ne wonde. Hersa on mi moodi ma. Mala ko hersa. Mi hersay seeɗa to. Donne ma bijou. De l'autre côté. À ton tour. Par là aussi. Mes chéris, je voudrais te demander quelque chose. De quoi est-ce que tu veux me parler ? Si tu te rappelles très bien. E ɗa anndi feno nodduɗaa lan. Ñande nodduɗaa lan nde yo mi taw ma ley to. Inɗa, hiɗa faala la wowlande ko honno mariage ma on feƴƴiri. Ñande ɓe felluno ma nde. Annditi ka? Bébé, lan anndi mi fellaama. Mais innugol mi noddiima, ma mi innima mi haalante fii mariage men on. Ça, je ne me rappelle pas de ça. Ɗum no yoni ko aani non. Hee, aljanna on ko weli woo ko weli. Aljanna, ko hono yewti aljanna welde? Alaa ka. Mi yi'aali taw. Hannde juulugol, janngugol, kala diina ko on tigi watta ɗo hannde, ko fii on, ko fii Allah. E fii aljanna on tigi on. O sikkude si aljanna alaano, ko foti alaano on, bereeji alaano to. Ko moƴƴi waɗeteno. Waɗatanooke ne. Waɗatanooke ka. Ella alaa. Hannde onon ɗo waawi darude suudu no woni non. Ƴetton ɓokkon goɗɗo goo yahan waalon ko yaasi. Onon ɗo waawi ɗum ɗo fof ka. Ɗo waawi waɗde ka. Ii. Awa ella alaa, naa ko satti non. À travers hara, c'est que secret ko maruɗaa, fus alaa ko wonanaa. Secret hakkunde men? Mi alaa secret hakkunde men. A maraa secret ji goo kadi ko annduɗaa fii mun ko duwaɗaa lan délivre. Mais où tu veux en venir? Parce que déjà, a wi'i lan ce jour-là, ɗa faala lan anndinde tigi tigi on ko honno jombiraɗaa. Min lan anndi honno jombiraɗaa, mais gasaara jooni ɗa mari goɗɗum ton, ko marɗaa hara ko mi anndaa fii muɗum. Anndi ɗon on ɗa lan haalirande nii, no wa si ɗa waɗi dutta hakkunde men. Si ɗa sikkitii ɗon, ɗa mari dutta hakkunde men, ɗa waɗi lan haalande ɗum non kadi. Mais ne tourne pas autour du pot. Hoolaaki lan bébé. J'ai confiance en toi. Jooni ɗon non, suɓee ɗon. Ɗan puccuɗaa hollaama. Hiɗa anndi ko ɗum waɗi neene? Hati waɗi ko waɗani lan ko woni mi waawata. Ɗon. Pinal luwal ngal ɗo no winndi. Ko baa fuɗɗortoɗaa si yahaa. A siga, a waɗay baa si ɲiiƴe tawa ara ɗon sigi si fillita. Ko yaa winndu ɗon. Min e Petit Bari ko ɓuran ma o, kanji ɗin ko ɗi ɗiɗi. Ko ɗiɗi. Laakara on. Huno aljanna, huno yiite nge. A faami? Baaba puusi, puusi, puusi ɗi wallito ma. Hinaa ko metti fii. E hino ɗon. Si a ɗumannaaki ko ɗe mi bonnirta ma ɲiiƴe ɗen. E hino ɗo mo. Kan Alfa Yaya e kan Samori kon to ɓuran ma. Hara na kan mo Gambo e ma kan Kundare alaa tawde ɗum ɗon. Ha, jooni ko yaa anndu tawi ko Donald Trump on ma Trump de, ko Donald Trump wonanɗaa ou bien ko Corée on. Ko Real e Barça wonɗaa suɓanaade. Suɓoɗaa ɗum. Ɗo ɗo yaa suɓo mi félicitay taw o supporter jo ɗo Real e Barça. Eyyi quoi. Mi waawataa yoɓude ma. Ko an anndi ko ɗum ma. Ko ɓuri e ɓernde an kon, ay ko a ƴiiƴan an ɗam. Parce que ko e an Ko an min woni fii ma, ko an woni fii an. Laani ko wonɗaa ɗo. Billaahi ɗum ɗo o seke a soñjoto kono a wirtotaako. Ko Alla surru ma, goɗɗo ɗumannotaako. Hey, ko an nene boobo. Acce ɗo. Ay, ɓe suɓo. Ɓe suɓo. Si tawi ko ɗum ɗon ɓe suɓo, ɓe Ko ya suɓo, o e. Suɓo, e barsa, eh. Kam Petit Bari on, e kan an. Ɓe suɓo, ba. Ey, min ɗo fof ɗon fotana. O won. Ko gagga, ko onon, min fof ɗon fotana. Barsa, ɓe suɓo, suɓo. Baba, ɓe suɓo. Happo, happo, happo. Giri ƴamota men surto e ma. Umorji gono ton, si ɗi hawle ma, a fuɗɗa yara hotal. Hey, boobo direct e surto makko, sakko fuɗɗa. E hino ɗo ni, si a fijiri la, fotta famɗude, a fijiri Allah. Min ko suɓiɗa o, ko ɗum ɓuri ƴettude. Yo ɓe suɓo, ɗo ɓe ma ɓay ɓiɓɓe maɓɓe hoota ko ɓe nango ɓe suɓo, ɓe na ɓe suɓaade. Reya e basa ko ɗum ɓuran ma. Suɓe. Foppu no fota. Billahi mi tawaka ɗo. A wonde. Foppu no fota. O oy ɓay ɓe, si ɓe juɓɓude, ɓe yaha 0-0. On fof ɗon fota. Mi anndi jooni no fenaande no riɓude ka hunnduko ma. Baba ɓe mbi'i ko ɗum wiiɗa. Reya e basa. Ɓen fof ko suwar ɓen. Ɓe fof ɓe. A wowli ɗon mi gaynaali, mi bonnay hakkille ma. Naɓa min ko mbaɗa huyme. A newan tambe. Ha sali amuji mooli fala Petit Bari be. A wama findi fe na fi nan nanaki. Allah na ko noni da. Ah, yo mbara kono i ga ginne singe toy do moy. Inu na na ga, inu na fe na ga mu mantambe. Magine fay nan nera. Ya ha, alo, yo mbara famu fa. Mbara belo. Ile imani. Ni Ala, billahi wal karim, ile imani. Wuya taro. I kana wuya fonye. A wi, ida fala iwtude Petit Bari. Mi andi ko ɗum ɗon. Bisimilla. Jooni non a suɓanto lan hakkunde am face à face, Petit Bari e Alaji, Alaji e Alaji. Wolu. Ko mbo ƴetta. Je m'excuse beaucoup pour le dérangement. Comme c'est le week-end, c'est pour cela que j'ai profité de l'occasion de venir chez vous pour m'entretenir avec vous. Fii mum kala, ko heɓuɗaa tan mo arata yewta fii mum. Bon, je voulais poser quelques questions à ta femme. D'accord. Tu me rappelles son nom d'abord ? C'est Mimi. Mimi. Mimi, comment vas-tu ? Ça va ? Ça va. Oui, merci. Acca hakke mi lanndo ma. Kono o acte heɓuɗo ma, tu te rappelles de ça un peu ? Tu vas m'expliquer ? Non. Tu te rappelles pas de ça ? Ko honɗum, bon, ko honɗum annduɗaa tigi tigi, ko heɓu maa kon, yewtoɗaa lan wano ɗum non seeɗa, mi heɓa ka mi trouvira solution. Bon, ko mi anndi tun, mi fini kala ka hôpital, ko ɗum tun mi anndi. Ensuite ? Juste ça. Ok. Ok. Bon, et ta maman ? Oui, au village. Ton papa aussi ? Il est décédé. Bon, toutes mes condoléances. Merci. Ok. Ko hombo marɗaa ɗoo mo waawata hara ko wonɗo ka famille maaɗa mo mi waawata hiidude mi yewtida e mum? Min mi famille am on fof ko ɓee ɗoo. Ɓee ɗoo. Alors, je peux dire Petit Bari avec sa sœur. Jooni, Petit Bari, comme mi heɓaali fuy taw ko mi waawata ƴettude note ka hakkilanɗe daroto. Faamude? Mais haray ɓay taw hiɗen e laawol ngol. Là, je vais t'écouter un peu. Toi, tu vas m'expliquer. Peut-être si tu as quelque chose d'autre, tu vas m'expliquer. Vas-y, je t'écoute. Oui, inspecteur, j'ai quelque chose à dire. Oui. Yehi ka suudu taw. Inspecteur. Ouais. E ko ɓiyngal woni kon ɗoo. Mi anndaa ko honɗun nangi mo tigi tigi on o saa'i ɗoo. Mais ko ko jaabi on ɗoo fow, naa mo woni. Ah bon? Baabi makko no wuuri. Biro makko mi yeddaa ɓen no maayi, parce que déjà. Attends, ne te passe pas là-bas d'abord. Tu dis baabi makko no wuuri. Ɓe wuuri. Elle, elle m'a dit le contraire. Yes. Ok. Vas-y. Biro makko ɓen ɗon, ɓen nila ɓe feƴƴini, parce que haa hannde mi yiyaa ɓen. Ok. Biro makko feƴƴini. Quand même. Ok, vas-y. E kadi, bon, min ko mi juste mi anndi déjà mi expliquaniino on histoire on feƴƴiri haa hewti ɗoo. Ouais. Voilà. Ouais, tu m'as expliqué de ça. Voilà. Mi expliquani on kadi ka haa honno kadi o problème kadi hewtiri kadi. Ɗum no fof hiɗon anndi fii mum kadi. Bon, kono min ko mi anndi ko ni, mi anndaa si ça va très bien. Ok. Ok, Petit Bari, j'ai compris ce que tu as dit. E, mais miɗo faala ma questionner ɗo seeɗa. Concernant entre toi et ta femme, ka rencontre mooɗon ka fuɗɗii ɗon, miɗo faala ya anndinan seeɗa. E, min e Mimi. Ouais. Mi anndaano Mimi few. Min ko bappan anndi Mimi. Kamɓe anndi honto ɓiyi Mimi. Kamɓe anndindiri e famille Mimi. Min, ko ɓe wi'i lan tun, ɓe heɓanii lan ɓeyngu. Remplaçant ɓiɗɗo maɓɓe on, ko waɗi kon. Min ko nden ñande mi Mimi. Ok, je comprends ce que tu dis. Ça, bon, moi, je vais essayer de voir à ma manière de faire. Fine. Sur ça, je te promets rien d'abord. Mais bon, celle-là, c'est ta sœur, non? Haray ɗo tigi tigi, je te promets rien d'abord. Mais dès aujourd'hui, bon, moi, je vais commencer de faire mes enquêtes. Bon, avec mes amis, là, min tun. A faami? Mais waɗa enquête jamen ɗin haa trouver une solution. Bonnuɗo on annden ko o bonni. Ça, je vous promets. Ah, en tout cas, ko non mi ɓuri faaleede. Tigi tigi ko anndugol tigi ko problème ko hombo. Tigi ko o problème ko honto tigi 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 o fewni, ko homɓe woni e hoore o problème. Parce que déjà mi expliqué on naa ko c'est la troisième fois. Ok, ça, je vous promets. Donc, bon, je dois partir d'abord. Oh. Tike ni ni. Ala ayo kam yaafo. Ko na ban jooɗi gani yala su sala. Ko kam yaafo no jiɓiti. Alo. Abra la hari ka masjid to. Comment? Am sa ko mi dina. Eh, mon Dieu. Masjid. Ça va? Ah, ça va, oui. Ça va. A ndekki? Ah. Iyo. Ko min maɗa nawni? Ko laaɓal lan ni, an ka wonɗaa ɗo. Min? Ah. Ka wonɗaa ɗo ni, an. Min lan ɓuri ma cellal. Sa anndaa, mi anndinii ma. Ni kam woni ɗo. Anndi kono muusata lan. Hiɗa anndi ka annda. Annda de ko sa wowli. Amin ko bonki si muusata lan. Si no muusude lan ko ɗum non. Tellement ko mi selli kon. A faami? Ko addimmi ka ma hannde woo. Ko anndugol ni si tout va bien. Ɗum ɗon tun addi lan hannde. Et si ça va mieux? Tout va très, très bien chez moi. Tout va très bien chez moi. Min Mazid. Fus alaa lan muusude. Fus mankanaa lan. Ni sabu no min ma mi alaa yaade e nokku. Ko parce que nange no wuli. Mi alaa jindiroyde tin. Na de fii goɗɗum ngo no manki ya. Tout va très bien chez moi. A faami? A anndi ko bonki woni ma muusude a. Anndi ɗa nawni kono ko bonki. Kin bonki ma ɗon non kañum kadi ko honɗum woni kin bonki ma ɗon? An ko honno waawirta? An ko honno waawirta immade haa ka an? Yewtaa lan haalaaji, yewɗaa lan ɗon ɗin fof muuɗum. Yewtoɗaa tawa hannde. Ka inna la hi, ça va, tout va bien chez toi. Hi, ko ɗo mi habbino ma. Ay ɗo, ɗo miɗo habbino ma. Hi? Ko honno waawirta innirde mi noddu Petit Bari, Petit Bari immo ara haa ka suudu ma, ka tummbere suudu ma ɗo. Jooɗoɗe yewten ɗo. Anndi ko mi wonɗa ma innde fenaande. Ukkindirgol lan e oya. Hi? Ko honno waawirta o waɗirgol ɗum non? Anndi ko hakkunde mo lankii ɗon, ko hakkunde min e makko kadi, ko yo saako ɗon kañum kadi. Hi? An goy mo wolande. Min naa mi wonɗaa haalande. Ko an tigiri ma. Min naa mi wonɗaa haalande. Si tawno ko mi wonɗaa wolande, haray en nanondirino. Mi haalanii ma go'o, mi haalanii ma ɗiɗi, mi haalanii ma tati. Mi yahaali ka ma, mi tippaali ka ma, en yewtaali fii goɗɗum. Ko ɗum ngarta menace golla. C'est quoi ton problème? Mi anndaa ko faalɗaa haalde hannde kadi. Oh. Min ni ma min en yewtaali. Mi yahaali ka ma. E n'importe sonjirtaa lan. Hi? Min hakkillan no jooɗi timmi tis. Mi alaa buɓɓaade oto. Oto alaa lan buɓɓaade. Mémoire an on perda. Miɗo faamondirde e jamaa on. Hay gooto mi sonjaa. Sa ari moɗa ka yi'uɗaa fii Alla ara ka an sonjugol non. Je t'en prie. Sa faala hakkunde maa e Petit Bari, yo moƴƴu. Si ɗo faala, yo bonu. Ça n'engage que vous, c'est votre problème. Moi, je sais comment je vais mener ma vie. Hein? Iwa ka maargol kan e menacegol lan. C'est dû à quoi? N'importe quoi. So on faala wona e neene gooto, so on faala wona e baaba gooto. Ɗum ko hakkunde mon. So on faala nango jombindira e ton. Ça, c'est votre problème. Ko ɗum mi yaalanta ma. Hein? Ko ɗum mi wolan ma. Min ni ma mi naa mi wolan ma. Min mi yahaali ka ma. Ko ɗum ka sonjugol lan la wolan ma. Hein? Awa, uttundu kan kon, pooɗa o ɓernde an nden, mi wowla ko mi wowla. Kono ko jaɓirta goɗɗo fenaande. Hein? C'est ça, karamoko, c'est ça, karamoko, ni, ni, karamoko, ni, c'est ça, karamoko, ni, c'est ça, karamoko, ni, c'est ça, karamoko, ni, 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 karamoko, ni, c'est ça, karamoko, ni, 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 karamoko, ni, c'est ça, karamoko, ni, karamoko, ni. Karamoko, ni, c'est ça, karamoko, ni, c'est ça, karamoko, ni, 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 karamoko, ni, c'est ça, karamoko, ni, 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 karamoko, ni, c'est ça, karamoko, ni, c'est ça, karamoko, ni, c'est ça. C'est ça, karamoko, ni, c'est ça, karamoko, ni, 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 karamoko, ni, c'est ça, karamoko, ni, karamoko, ni, karamoko, ni, c'est He, he, harma baaba, harma, he, bara mawɗo ko ni. Harma, si tawi na jimbe na harma. Ni, ni, bara mawɗo ko ni, c'est ça. Ko ɗum waɗi? Na ɗum, hey, quoi. Si Allah dandi goɗɗo hersa, bo si a weltaaki mo be mari juldeere. Hannde, woli ko faala ɗo ñaamon kan nder suudu. Minen min faala ko ustina ɓuttu. Eyo, a ɓuttu on Allah okki en. Ɓuttu, ɓernde ɓutti haray lan ni. Ko ñaamuɗaa haarɗaa wo, ko waɗataa ko marɗaa kaalisi wo. No waa jombaaɗo si tawi ɗa wulnanaa njalta. Woɓɓe non ko ɓanndu ko mo kay jogii. Ɗum an ɗo siga nene ma. Hoto ɗaw. Ɗanni ko ɗum. Allah waawa bolonda bonɗo. Allah ƴetti fii men ɓernde laaɓunde en sonja ala. Mimi. Allah bonnino ko bonnayno. O maayi. O maayaali. Ii, mi yehi ɗo min mo alaa ko naataaka. Billahi o anndita Allah. Haqqille makko ɗen boni. Ha. Allah no yiɗi toreede. Allah no yiɗi toreede. Si ɗa rewde mo ɗa, himo yoɓitirde mo joddi faayi. Innuma mi ari, miɗo tippina aayeeje ɗen. Mi fuɗɗi, ko Imaamu Maliki on daali kon, ko Imaamu Saafa'i on. Hey ko an. Ko Imaamu Alseyni fof kadi ko waali ɗo. Anndi ɓen ɓe defte kay no yaltu. Imaamu Alseyni. Ɗum ɗon fof mi joƴƴinno toon. Kono hey. O anndita Allah. O yaw han ton. Han ton. Alaa ko mi ɗum man, mi annditine makko. E no waawa ko feeti. Walla mo jike. Allah hay finino ɗum. Ɗo kadi moƴƴi. E, kono hay no lam haala ma landaade de. Kono baaba. E, ene koko waɗɗo taw fofi ma alay ɗum. Na jale ɗum non. Oɗo kirɗi baaba, min mi wona ɗo won ɗum. Anndi siki na yeetaaki ma. Ko goɗɗum goo ɓay fellaaɗo, ɓay fellaaɗo e becce, wata wa fellaaɗo e hoore. Ko ɗum on ma landaade fii mum. Baaba, ngam mo yi'on ɗum ɗon. Wolo ɗum. Iye, hannde ko enen hawti gunndoo. Baaba, hey, hey, si mi surraali ma, ko tombo sure. Ala, a heɓataa giɗo e nder aduna mum. Anndi, ɓaawo ɗum, anndi hakkunde neene baaba e baabiɓe baaba, kono. Baaba ko ɗum. Faamaali. Awa, a soodi en ɗo, ii, ko no waɗi? Baaba, na piiji wolo tun, na. Baaba, ko enen. Ko min artuɗaa, jikkon fof ko min artuɗaa. Ii, taa hulu ɗum he ko aron. Kala ko waɗɗaa, taa sikku ko nokku gaƴoɗaa, ko aron. Ii. Baaba. Kala ko ko gono leyɗa. Inni, wattu on tigi fawo wonki piijugol to, ko taw, ko taw waɗu bone. Si ɓe inni hannde ko ɗo watta e wonki. Yo, kamɓe na yo wara, sago na. Ko ɓe wallita. Ko ɓen waɗi ham? Ehe, ɓen bonni haqqille makko de. Ko ɗon. Eyo, mi anndi golle maa ɗen. Ko ɗon mi waalino ma. Haa hannde, aɗa ko mi waɗata ɗo fof. A nani, a nani lan wonande fii karamoko. A nani? Iyo, tawi hawri hiɗa hiide e karmokooɓe goo, woɓɓe karmokooɓe goo ko jaabanaaɓe, woɓɓe ko fenooɓe, ƴetta fenaande e a yiilora. Anndi karmoko wallay ɗum ɗum no ton, fallay ɗum ɗum no ton. A yehi, a yiide ko fallata kon, a tiron ko ɗiɗa ko wallata kon. A yi'a falli hoore ma, a falli hoore. Awa mi anndi mi yeetike ma. A anndi neeɓi ko mi woni sisundude ɗum. Hila ndu ƴettan non Alla aadi, deeɗi destination e ɓernde an nden ko an ari bonnitani lan ɗum. Ɗum non ko honno? O karmoko. Maa ɗum an on, neene maa maraan ɗen doole, an a maraa ɗen doole, ñentagol wa ndowru ara han ñiiɓa ka an. A anndi non ko mi yetti ma, ta sikku mi ɗumanni, ko mi wii ma a ronu. Ko neene laama on artuɗa. Oy. Neene laama on artuɗa. Oy. Si tawi hawri a arti ko artite ko neene ma, neene ma hari lan duwa ɗon jombude nayo. Ko kanko wani haa ɗum fof firti. Mo haɓɓi lan fii on sumatere lan mari formuwal, ɗum ɗo fof ko yo geeno. Ko ɗum artuɗa. Awa mi yetti ma. Si mi yii ɗo biiniiri nasi. An wo neene ma wo, mi wooday ko mi wolani on, ko nan. Ella ala. Wiyata biiniiri nasi. Min lan anndi, piiji kono buy. On mi laari may karma. Karma ko ɗum ɗumay. Ɗon miijaade ɗon ñande, ko min firti on e ɗum ɗo. Si Allah jaɓi, min ko mi waɗi ko fiyo. Ko honɗum naa ɗum ma e min ko fiyo ittu mbuuɗi mon ndi mi gerri ɗum ɗo. Ɓay lan mo si Allah jaɓi, mi yaani firta. Fiyon, fiyon. Mi firte. Fiyon ɗum. Mi firte. Fiyon ɗum. Min ko mi gerri ɗum ɗo. Fiyo min mi wiykutu. Hetto mbuuɗi mon ndi, mi hoota. Ɓay non wonaa ɗum ɗo jooni na on faala. Ko ɗum ɗon de bona. Billahi, si tawi ko ɗum ɗon bona. Si Allah jaɓi, mi yaha min kadi mi jera, mi jera seeɗa, mi jera jera seeɗa. Ko mbo e ɓe ma yaw ko ganno ko. Ɗo wala nan ɗum ɗon. Si on tigi tawi ɓay naa ko boni. Allah suti naa wonkin mi itti. Si Allah waawno mo ittude wonkin kin, mi yaha mi tawa joomi am. Allah no suti, mi tawa, mi ittano wonkin. Mi ittano wonkin ka. Mi ittata wonkin. Bir ko nene ma. Mi nana la ikkitira mi, ono mi ati. Mi nena haala mi jototaako, mi jototaako, mi yewata. Ene mi woni ko poti. Mi andi a jibinay ha. Min ko ene woni ko poti. Naam. Kala tigi tigi ko mi muraama feƴƴere non, hara lan ari weltanagol. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Hara mi yi'no mi faamiraano. Ayyo. On neeɓi lawal tuma walluɗon lan woo, a innay ndikka hikka diirowal. Eyi, a weltana hoore ma, a weltana ka taguɗo. Ɗum tino welti moƴƴa. Yo. Hara mi ara fof humpitagol on, anndina on si goɗɗo waɗanaama moƴƴere. Hara on tino duwa weltaade, anndina waɗɗo on. Vraiment on tigi weltike. Sellu ka. Moƴƴa, si naa ɗum tino waawno wonde tan ɓay tuma haaju mum no feƴƴi. Inna tuma maafi o si ara. Ɗo ni ni hannde, hannde ɗo darani lan place, ɗon to baabe ñam. Eyyo. E honɗo darani lan hannde ko baabe ngal darantaako lan. Ay tuma mi maafi o, tuma mi maafi ko ɗon jogata mi ara. Haray tigi tigi na weltani o moƴƴa. Ella e baasi alaa. Weltanoɗen Allah. Ɓaa kanko woni waɗude ɗum ɗoo fof. So hay ɗum ɗoo fof min miɗo eɓɓa laato. Ko tawde ma woni ko hoddiri e Allah. Allah neldi on ɗo coggu sukkal. Awa, albarka nene, albarka. Keltike, albarka. Barka buy. Kam koyo. Naam. Hara humde wootere kala humpa. Tigi tigi hara felluɗo o jiwo. Ɗo waawi lan humputude hara ko mbo felli o jiwo. Goonga ma hiɗa humpa. Kono ella e baasi alaa. Ɗo, mi waawete ndaarande. Kono non naa ka wonɗaa ɗoo nii. Mi waɗay listidaar on. Mi fewta taguɗo on. Mi toroo. Si a artoyi, mi yewtoto. Yaa, hiɗon anndi ɗum ɗon mi haray si Allah jaɓi. Eyo. Ɗum ɗo tama ɗum. Kam koyo. Naam. Ene. En mo si wa artude. Ah, bobo randu. O aray. O aray. Hari ko anndu ko. Awa. Weltoriima moƴƴi. Faamnaaro non ko ñalaande honde kay. Ah, ɓe yewtaa lan taw. Kono o aray. Anndi ko jardin mum. Mo mi acci Fuuta o. Kanko woni toon. Gollay ɓen kanko woni ɓe e defande. Ko ɗum towni mo toon. Sinaa haray o hewtiino. Awa, karamoko, mi wayni. Awa, jaaraama. Yewti si Allah jaɓi. Ella alaa. E nde balɗe. Allah welnu laawol ngol. Allahumma amiina. Allah ɓoyno hoore amin. Amiina yaa Rabbi. Bon, fii ko mi wi'unoo on ton ka téléphone, mais si tawi on faamaano moƴƴa, maa si tawi on faamaano moƴƴa. Ko no honno, ko juste mi e ɓeyngu an. Min alaa ma, sike, kala ko mi lanndii mo, kala ko mi lanndii mo, haray hakkil makko ne ngayne, elle ne se rappelle pas. Piiji buy ko min waddi mi lanndoto mo, tawa fus o anndaa, na o yejjiti. Jooni non, ɗum ɗoo no inquiète la moƴƴa non, je ne sais pas quoi faire maintenant. Au fait, anndi, état mo ari ɗo on, c'était très critique. A faami? État makko on ko rare déjà, hoɓɓe yaltata e nder mum quoi. Ni, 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 ko karan faamotirton kadi o ɓiɗo. Donc, elle doit avoir le maximum de repos. Elle doit bien se reposer. Kadi, bruit witata ko ma. Quelque chose comme son corps, quelque chose comme ça quoi. Hara ɓadaaki mo. O doit wonde free, tranquille. Lekkele ɗen no ɓuri mo quoi. A faami? Faami. Donc kadi an kadi hara na ya inquiète bande. Change a, oh, je vais te prescrire quelque chose. Prescrivante ɗo produit mo yaata sooda. So ƴetti ɗen en même temps avec les produits, ɗuytay ko teddi kon e ɓandu makko. On faamotira seeɗa seeɗa. Seulement a doit ka hawjude quoi. A faami? Min tigi de docteur, winndano lan ɗon lekki. Ni ni mi alaa ɗaanade makko few. Je pense trop. Na miijo moƴƴa. Non, na lekki ɗo aɗa ɗaɓɓude, tu dois libérer ta tête quoi. Mais mi wi prescrivante ko ɗaanora, lekki ko ƴettata hara repose. Problème. Problème. Sonnay mo ɗum ɗo. Ko yetta mi. Kile ɗo lekki an ɗin ka ko ɗo. Non, ha ko mi winndana ma ɗo lekki ko yetta. Sooday ɗum ɗon ƴetta gooto par jour. Ɓay ɗon ko ɗe tati, sa ƴetti e nder ɗi 3 jours, ɗi a waawi fowtaade. Ok, merci docteur. Seulement, sois tranquille, hein. Ira kadi o fowto. Problème alaa. Problème alaa. De toute façon, mi ɗum anndori o mi yewti, si Allah. Ok. Merci docteur. Merci. Bonne journée. Ouais, merci. Jam koy na alaa jam? Alhamdulillah. Mi arno anndugol kono muraandu. Kono tawri ɗo. Haa fii jiwo on ɗaa? Hey. Te kono yecciduru ma. Hey, ka aduna ɗo. Na ventilateur no wifa. No wifa haa no wifa kala. Kono nduluru no ɓuri ventilateur. Goonga sellu. Hiɗa faamude? Mi gaynino fii ɗum ɗon few. Problème woo alaa. Kono ko huunde wootere woni ton. Felluɗo jiwo on. Felluɗo jiwo on alaa e famille mun on hay ñalla. Hino didorno o alaa e mun. Ko mi yiɗi kon. O alaa e famille mun on dey. Ko mo no felli on ɗo? Ay na wonɗo ka famille ma, ko mo felli mo? Baaba, a anndi no min miɗo sikkude. En ɗumanno toon no ŋakkita la woni mi yiya. E goɗɗo ana waata daraade e sera ngay, a anndi. Haray ɓernde makko tabita, a faami ɗum? Eyo. A on anndi ɗo jooni? Ɗon ko maa mi nodda Petit Bari. Awa, gasi, awa. Ko maa mi nodda Petit Bari ɗo, sinaa ɗum haray ɗum ɗumannaaki. Allah jam ay. Ja crédit landiri, mi landiri crédit. Baaba, min crédit ma ka ɓutti kan, happu, miɗo arde tan. Happu la. Binta, an kay tigi ɗa anndi histoire, ko histoire juutuɗo. Ɗa anndi ɗum si wallanno. Fii Allah mi torike ma, mi jeeji ma, acci hooten. Si en hooti mi wolante ton fap haa lanna. On lannintinto? Nani ɗum no mi lannintinoto. Muɗee taw. Ɓay ɗum anndi e ɗuma ko ɗum ukkindiri en. Ko min inni, hakkunde ngal na mi lannintinoto. Ɗum. Voilà.